Ауген. Қалайсыз? Жақсы, мен сізге өзім қалайсыз? Шүкір, жақсы. Мама, сізге алғыс айтам. Ау? Сізге алғыс айтам. Айта ғой. Мені бағып қағып өсіргеніңіз үшін рахмет. Мама, мен сізді жақсы көрем. Мама, мен сізді жақсы көрем. Ойдай жаным. Не болды? Жоқ, просто айтып отырмын. Мен де жақсы көрем сені. Соны айтайын деген ғой. Мама. Ау. Қалайсың? Жақсы. Мама, саған алғыс айтам. Ау, жаным, жаным, жаным. Бағып қағып өсіргеніңе рахмет. Мама, мен сізді қатты жақсы көрем. Сізде анам болғаны өте қуаныштым. Жаным, жаным, Алла берген. Қазақтарыма мың алғыс. Сенде қара қызым, дана қызым болғанына. Рахмет болу. Апа. Сізге көп-көп рахмет осындай. Жай, ол мына бүгін погода күшті екен, сол мына погодаға қарап отырып сізге бір көп-көп алғыс айтайын дегенмін. Рахмет сізге осы дүниеге алып келгеніңізге. Мың жасаңыз, осы ортада күліп ойнап жүре беріңіз. Сізге көп-көп рахмет. Амин. Үйге барған соң бір гүлім дайын ғой. Сәл толқып кеттіңіз ба? Бірінші рет болды. Үйде енді мамамен отырып бірге сырласып сөйлесеміз ғой. Бірақ енді телефонмен былай айтқан кішкене қысылады екен.